tadi, oh. Hah, indak Uda tadi lo nan mamadiang, oh. Da, oh, Da. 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 Pitih 100 juta, Da. Ilang 2.000. Ado Uda nampak? Pitih 2.000 piah tu, biasolah. Ikhlas lah. Ndak bisa doh, Da. Tu ndak cukuik 100 juta doh. Ndak biasa, biaso je tu. Ilang pitih 2.000 piah tu. Luar biaso, Da. Ndak biaso doh. Tu baa caro lai? Eh, ndak baitu doh, Da. Cak awak pareso lah, Da. Kama ka pareso? Ado di apo tu, Da. Di ladang padi tu kecek urang, Da. Urang pandai. Dukun? Iyo. Pitih 2.000 piah tu ka dukun pulo. Eh, yo ndak biaso ilang pitih 2.000 tu doh, Da. Tu ndak cukuik 100 juta lai. Capek lah, Da. Ah, apolah, apolah, ko yo. Lah. Eh, minum juo Da lai. Ko ndak ado di rumah dukun lai. Pitih 2.000 piah, baolah ka dukun. Ah, ya Allah. Ma rumah dukun yo? Ko, Da. Kecek urang lah ko. Eh, iyo lah agak payah, Da. Manga ndak ka payah lah, 80 ah. Cubolah gaek bisuak. Cubolah diimbau dukun itu, Da. Assalamualaikum. Yo. Dari rumah, Kun. Eh, di rumah dukun. Lai, masuak lah, Lai, Da. Tunggu lu, Uda lah agak payah jalan, Ustaz. Oh, iyo. Iyo lah agak talabiah mah dia. Iyo. Ko rumah dukun ah? Iyo. Masuak lah, Da. Iyo, ka bapapa Uda, Da? Eh, ndak baa, ndak. Oh, lai, Da. Ah, dulu lah, dulu lah. Lamo lo nunggu ambo, ah. Iyo, capek lah, Da. Ko ndak tantu pitih nan 2.000 tadi, ah. Oh, deh. Eh, bapo Uda. Ndak mancubo je urang gaek. Marilah, amak lai di dalam gudang. Sia ni? Da, dak situ doh, Da. Siko, Da. Ah, siko. Iyo. Itulah rabun ndak nampak lah. Dari rumah, Kun. Lai, masuaklah. Awak nan kailangan pitih. Ah, iyo, Mbak Dukun. Tantu sae dek Mbak Dukun, yo. Ilang pitih 2.000, Mbak Dukun. Ah, bantuak itu muncuang ka awak. Kadang nyo tangani awak bagai. Awak lah gaek. Oh, baitu. Alah, kok lah bisa dicaliak pitih nan 2.000 tu, Mbak Dukun. Tu, ni mamohon ambo carilah, Mbak Dukun. Nyo tangani ambo, nyo tangani ambo dek pitih 2.000 tu. Kok saketek patah tadi dia. Nyo biak pijak. Kok baitu, bialah awak pareso dulu. Jadi, Mak Dukun, jadi, Mak. Ah, baa, Mak Dukun? Nan maambiak dak jauah dari awak doh. Ah, baa ciri-ciri e, Mak Dukun? Yo, dak dunsanak awak doh. Tapi nan dakek di awak. Sia ko lah, Mak? Ciri-cirinyo gapuak-gapuak. Ah, ambo permisi dulu ya, Mak Dukun, ya. Kama Uda, Da? Sakik apo? Sakik kapalo ah, sabanta, sabanta. Kan lai baliak Uda, liak. Lai. Laki nyo mambocor, Mak Dukun. Nan ka datang mancari laki, dicaliak-caliak bana dek. Itu doh, Mak Dukun. Lai paham awak, Mak Dukun. Ah, kok model tu awak pulang dulu yo, Mak Dukun. Jadi. Terima kasih banyak, Mak Dukun, ah. Samo-samo, Nak. Dari kumur. Alah, alah. Mano lah pitih tadi pulang, eh? Ima! Ima! Oi, Ma. Pitih amak nan 500 tadi mano, Nak? Ma tau dek, Ima, tapi amak dukun, Ma. Cari se lah surang, tarawang lah surang. Eh, Nak. Dukun tu untuak urang, Nak, untuak amak doh. Tapi amak lai dukun, carilah surang, eh. Kok urang nan kailangan lai bisa amak mancarian. Tapi kok amak nan ilang, tak bisa amak mancari.